Exercise 11.3. There are two cuboidal boxes in a shown in the adjoining figure. Exercise 11.3, question number first. There are two cuboidal boxes as shown in the figure. Which box require the lesser amount of material to make? Yes. Total surface area of cuboid. Total surface area of cuboid. Twice of LB plus BS plus HL. What is L? 60 into 40. 40 into 50. 50 into 60. Six fours are 4 fives are 22,000. 4 is 33,000. Okay. 7,400 into 2 the sides of the 14,000 centimeter square. Okay. Yes. TSA of a cube. TSA of a cube. Scroll up again. That is 6A square. What is A? the sides 50 sir 50 square. yes sir 50 into 50. 5 2 5 25,000 25,000. Six five is 30. 3. 6 2 are 12. 12 or 3. what is 15 Which box require the lesser amount of material required? sir cuboid Cuboid. sir bus Okay. So cuboidal. Cuboidal box has lesser amount of material. Lesser amount of material required. Amount of material required. Do it. सूटकेस क्या है? 3D है. क्वेश्चन नंबर 2. क्वेश्चन नंबर 2. ठीक है. अब देखिए यहाँ पे एक सूटकेस बना रहे हैं. बना लें. ये क्या है हमारे पास? सूटकेस. किस शेप में है? ओके. यहाँ पे हमारे पास लेंथ कितनी है इसकी? लेंथ है सर 80 सेंटीमीटर, 48 सेंटीमीटर, 80 सेंटीमीटर, 48 सेंटीमीटर, 24
24 सेंटीमीटर। ओके, लेंथ है 20, लेंथ इज 80 सेंटीमीटर, breadth is 48 centimeter, height is 24 centimeter. ये तो सूटकेस है। यस यस ओके यस। टोटल सरफेस एरिया ऑफ 1 cubical suitcase, TSA of 1 cubical suitcase, TSA of 1 cubical suitcase, twice of LB plus BS plus HL. What is L? 80. What is B? 48. 48 into 20. तो 48 into 24. 80 into 24. 24 into 80. Okay. Multiplied 80 to 48. How much? Sir, 8 is 64. 3,840. 48 multiplied 24. Sir, 1,152. 1000. 152. 24 into 80. 1,920. Okay. Add these values. Sir, 2 into 6,912. Add these values. 6,912. 24. 2 9s are 18. 13,024. कितने सेंटीमीटर स्क्वायर? 1,000. Okay. Area of 100 such suitcase. 100 into Sir, 13824. Sir, 1382400. ऐसे पढ़ो, वैसे क्यों पढ़ो? डेसिमल में थोड़ी ना है। ओके। अब यहाँ पे क्या है? विड्थ ऑफ टारपोलिन 13,82,400। इज इक्वल टू 96. बोल तो दिए तुम। 96 सेंटीमीटर। Yes, sir. Yes, sir. लेंथ ऑफ टारपोलिन बी, Sir, 96 divided by 1382400. उसको डिवाइड करेंगे 96 से। Yes, sir. Divided. लेंथ ऑफ टारपोलिन Divide. Divide, sir. 1382400. डिवाइडेड बाय 96। Yes, sir. ओके, हाउ मच? सर पहले तो आगे यस। नाउ वी विल कन्वर्ट इनटू मीटर। 1 मीटर इज इक्वल टू Sir, 10,000. Sir, 100 centimeter. And sir, 1 meter square is equal to 10,000 centimeter square. सर यहाँ पे इनको काट दिया। Sir, by 100, 0 काट दो. therefore length of tarpaulin B 144. 144 मीटर। सर ऊपर कर दो।
1 meter. Question number 3. Find the side of cube whose surface area is 600 centimeter square. Surface area of cube. Sir, 6 flat. Surface area of a cube 600 centimeter square, and surface area of cube is 6a square, that is 600. A square is equal to 600 divided by 6. A square is equal to 100. Okay, A is Square root 100 A is 10 centimeter. Side of a cube. Therefore, side of a cube. Side of a cube. That is 10 centimeter. Okay, do it. बस सर सर नीचे करना है सर